Helo, Tom ydw I a dwi'n gweithio i Siop Un Stop, One Stop Shop. Rydyn ni eisiau gwneud fideo byr i esbonio chydig bach mwy am beth rydyn ni'n ei wneud ac hefyd gobeithio i esbonio sut gallwn ni eich helpu chi. Rydyn ni hefyd eisiau cyflwyno rhai o'r tîm i chi, felly fel wedys i ddechrau, Tom ydw I a dwi'n rhedeg y cyfryngau cymdeithasol ar wefan. Helo, Jack ydw I, cydlynydd Siop Un Stop, One Stop Shop. Zoe ydw I a fi yw'r mentor Siop Un Stop. Adnodd, rhad ac am ddim ydyn ni. Wedi ariannu gan y BFI gyda chyllid y Loteri Genedlaethol. A'n pwrpas yw i rannu cyfleoedd hyfforddi a digwyddiadau diwydiant o fewn y diwydiannau sgrin yng Nghymru. Hefyd, dyn ni'n trefnu cysgodi i bobl dros Cymru i gyd a dyn ni'n trefnu hyfforddiant gyda'r partneriaid pobl fel NFTS, Screen Skills. Croeso i chi gysylltu a fi trwy'r wefan mwyn cael cyngor a bach o advice ar gyfer eich gyrfa chi neu am hyfforddi neu am gysgodi. Os ydych chi'n cyflogwr neu darparwr hyfforddiant, plis gysylltwch gyda ni trwy'n gwefan. Ni gallu hysbysebu unrhyw fath o digwyddiad, prentisiaeth, swydd, noson rydweithio, unrhyw beth fel yna, cysylltwch ar y gwefan. Mae fe'n hollol rad ac am ddim, ac mae'n dilynwyr ni yn cael eu creu lan o bobl sydd yn newydd i'r diwydiant neu sydd eisiau i'w sgilio. Os ydych chi'n newydd i'r diwydiant ac yn chwilio am ffyrdd i mewn neu gyfleoedd hyfforddi, neu os ydych chi'n edrych i i'w sgilio neu symud i rolau eraill, dilynwch ein llwyfannau cyfryngau cymdeithasol ac edrychwch ar ein gwefan. Ydyn ni'n diweddaru trwy'r amser gyda'r cyfleoedd diweddaraf yng Nghymru. A rydyn ni hefyd yn cynnig cyrsiau byr gyda rhai o'n partneriaid hyfforddi. Un pwrpas ni yw lledaenu'r neges o'r cyfleoedd sydd yma yng Nghymru, felly cymerwch mantais o'r gwasanaeth yma sy'n rad ac am ddim. A dyna ni. Felly, p'un ydych chi'n gyflogwr, yn ddarparwr hyfforddiant, yn newydd i'r diwydiant ac yn chwilio am eich cyfle cyntaf, eisoes yn y diwydiant ac yn edrych i ddysgu rhywbeth newydd, neu ddim ond yn chwilio am ddigwyddiadau rhwydweithio i fynychu yng Nghymru. Dilynwch ni, neu cysylltwch gyda ni. Rydyn ni am weithio gyda phob cwmni o fewn diwydiannau Sgrin Cymru i ddod â phopeth at ei gilydd mewn un lle a darparu Siop Un Stop ar gyfer digwyddiadau a chyfleoedd yng Nghymru.